استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه على كل ما نوى به شيخنا الى حضره النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a li ghaniyin li ajri ghinahu dhahaba thulutsa dinihi. Artinya ujar Rasulullah, barang siapa orang tadi merendahkan dirinya bagi orang yang kaya karena kekayaannya itu niscaya hilang 2/3 agamanya tadi. Jadi artinya kita tadi mengkawa menghormati lawan orang sugih tadi jangan karena kesugihan. Artinya kita tadi menghormati orang sugih tadi menghendak juga karena inya tadi orang yang beriman atau inya tadi orang tuha mengkawa kayak itu aja. Apabila orang tadi menghinakan dirinya artinya tawadhu, menghormati memuliakan lawan orang sugih tadi karena kesugihannya aja, karenanya pangkat dunia aja, maka 2/3 nya tadi imannya tadi hilang tadi. Ya kalau ini supaya tahu nih, bukannya kita tuh menghinakan orang sugih keadaan. Langsung aja irwan. Adapun situlah. Adapun ada orang yang fakir di dalam perbuatannya itu, maka itu menyebutkan Imam Ghazali rahimahullahu taala dengan katanya, wa amma adabuhu fi af'alihi fa'alla yaftara bisababil faqri an ibadatillahi ta'ala wa la yamna'u bidhulli qalili ma yafdulu anhu fa inna dhalika juhdal maqal wa fadluhu aktsaru min amwali katsir al-katsirah lah tabdulu an zahiril ghaniyin. Artinya ujar Imam Ghazali, dan adapun adab orang yang fakir di dalam perbuatannya itu, maka itu bahwa jangan ia lemah daripada, artinya jangan ia lemah dan jangan ia sukun, artinya akan berdiam dengan kepapaannya itu daripada berbuat ibadah akan Allah Ta'ala. Dan lagi jangan ia menegahkan oleh kepapaannya, oleh fakirnya tadi akan memberi sedikit daripada sedekah dan daripada sesuatu yang lebih daripada hajatnya itu. Maka bahwa yang demikian itu yaitu sekedar kuasa orang yang fakir yang sedikit mempunyai harta itu, dan adalah kelebihan sedekah orang yang fakir yang sedikit itu lebih banyak pahalanya itu daripada beberapa harta yang banyak yang disedekahkan daripada orang yang kaya. Nah jadinya ujar sidin adab orang yang fakir. Ini kan orang fakir tadi adab kan semalam sudah banyak dah adab-adabnya. Di antaranya semalam orang yang fakir tadi inya yang pertama adab yang batinnya tadi bahwasanya inya tadi ridho dengan kefakirannya. Kan sudah semalam ridho dengan kefakirannya. Lawan ini diantara adab daripada yang lohir pulang bahwasanya inya fakir tadi jangan bahasanya seorang ini fakir sudah, seorang ini fakir sudah kada ibadah pulang lawan Allah. Nah jadinya jangan menjadi alasan seorang fakir ini kada ibadat lawan Allah. Oh bahasa kitanya ulun ya Allah hai banyak pang bahasanya keperluan
bahasanya anak banyak, bahasa kitanya rumah menyewa banyak yang dibayari, banyak ulun nih membutuhkan ongkos, banyak ulun tadi nih memerlukan ongkos, jadinya ulun kada sawat lagi hendak menuntut ilmu. Jangan kayak itu aja sih. Lawan juga jangan juga sababnya pakir tadi ya meninggalkan kewajiban kada lagi beribadah. Nah ini tadi namanya orang yang pakir yang salah. Orang yang pakir dalam kepakirannya tadi artinya orang yang dapat kelebihan orang yang pakir tadi, yaitu orang yang ridho dalam kepakirannya. Lawan orang tadi inya kada sunyi daripada beribadat, artinya inya pakir tadi tetap inya tadi menuntut ilmu yang wajib, contoh tauhid, tasawuf, fikih. Nah lawan inya tadi pulang ibadat, pulang inya tadi kada meninggalkan ibadat karena kepakirannya. Nah ya orang pakir itulah yang disayangi Allah, orang pakir itulah orang yang dicintai Rasulullah. Nah jadinya mengkawaji sini seorang sudah pakir kan ridho dengan kepakiran. Lawan pulang orang tadi pulang harus jangan kada beribadat, artinya yang ibadat lagi malah lagi dicangkali. Ya kalau makin dicangkali seorang sudah pakir dah kada cangkal makinnya sakit kedua kali sakit ya kalau. Nah kayak itulah adabnya ujar sidin, artinya orang yang pakir tadi mengkawainya tadi apa ya menuntut ilmu yang wajibnya. Lawannya tadi beribadah jangan ditinggalkan, harapan supaya inya sugih di akhirat kena. Nah kayak itu ya kalau orang pakir nah kayak itu adabnya. Lawan ujar sidin tadi jangan seorang ini pakir seandainya jangan juga aku kada kau bersedekah paling kada biar seandainya 1000 barang bersedekah asal ada barang. Karena apa? Karena nilai orang yang pakir lawan yang orang sugih tadi beda. Walaupun inya bahasa kitanya nelah bersedekah sedikit saja inya nilainya banyak. Allah Ta'ala tuh menilai orang bersedekah tadi apa ya bukan banyak nilainya tapi perjuangannya tadi. Contoh akannya kalau contoh seandainya lo supaya ulun orang sugih seandainya artinya nih ulun orang sugih duit ulun berapa ya seandainya banyak berapa 1000 triliun ya. Nah kayak itu dah banyak kalau banyak nih seandainya Irwan ini maaf Irwan lah ini contoh aja ini Irwan tadi ini orang pakir yang berisi duit ampun maaf ulun paling-palingnya berisi duit sehari ini 10.000 aja. Nah ulun menyumbang seandainya 100 juta 100 juta sekali menyumbang ya kalau nah Irwan sekali menyumbang paling-paling 5.000 ganal mana pahalanya ya ganal Irwan tadi daripada ulun. Kenapa? Nya dipandang Irwan tadi hartanya bahwasanya 10.000 tuh bang hartanya dibarikannya 5.000 berarti separuh harta kada dibarikan. Nah itu menjadi ganal. Nah ulun tadi 100 miliar triliun banyak lagi sisanya kada sawat separuh harta berarti nilainya tadi nih mun Irwan membariakannya separuh hartanya mun seandainya dibarikan 10.000 habis lalu hartanya. Nah itu bang nilainya tadi ya, makanya orang pakir tadi walaupun inya bahasa kitanya sedikit bersedekah sesuai dengan kemampuannya inya ganal pahalanya, bukan yang dinilai banyaknya tuh kada tapi dinilai tadi nih nafsu tuh nah hakun kita tadi si nafsu membariakan harta kita tadi seberapa persen nya dihitung tadi seapa persenan kita pakir kita diisi duit contoh 10.000. Nah 10.000 itu kan keseluruhan harta kita barikan 5.000 berarti separuh harta. Mun ulun 100 juta masih banyak ada lagi berarti kada sawat separuh harta. Nah itu panggilnya ganal benar pahala orang pakir tadi baru sedekah. Paling kada kita tuh harus ada barang setiap hari itu nah mun kada kawa 1.000 barang buat kecerengan tengnong yang di perak tuh nilainya yang ganal dibandingkan orang seandainya lah kawan nih punya sugih bang seandainya kita nilai sedikit aja tapi nya sugih bahasa kitanya inya berisi duit tuh nah sehari itu berisi 10 juta aja kayak aja sudah supaya nyaman hitungan 10 juta. Nah disumbangnya 1 juta berarti berapa ya banyak lagi sisanya 9 juta. Nah orang yang berisi duit seandainya pian ada yang berisi duit tadi 10.000 pian sumbang 1.000 nilainya ganal yang 1.000.
lah kayak itu ganal nih bahasanya kada dipandang yang banyak tadi kada, tapi itu sama persenannya lah. Nah kayak itu apalagi pian menyumbang saya 10.000 tadi 5.000 separuh harta, sedangkan orang yang 10 juta tadi kada sawat 10 juta apa kada sawat separuh harta berapa ya siapa dah persenannya berapa 10% aja. Nah kayak itu ujar Sayyidina. Nah makanya orang fakir ini artinya nih kan di dalam kitab ini menghimungi orang fakir bahwasanya orang fakir tadi kada hina artinya nih. Nah makanya kan ada di dalam, coba kita ulang sedikitnya lah supaya nyaman nih memahaminya, supaya nyaman memahaminya. Nah dalam kitab sini juga yaitu halaman 62 yang kita lewat kita pahami begamat pula. Nah bahwasanya situ ada kalau, nah di situ mahabbah. Nah kata Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu adalah, nah nih irwa 62. Nah dan kata Abu Darda radhiyallahu anhu ujar Sayyidina Abu Darda nih, mahabbu anna li hanutan ala babil masjidi wala takhtani fihi salatun wa dhikrun wa arbahu kulla yawmin 40 dinaran wa atasaddaqu biha fi sabilillah ila wa ma tukrahu qala su'ul hisab. Artinya ujar sidin apa? Tiada aku kasih bahwa bagiku dukan tadi itu toko. Nah toko di dekat pintu masjid tadi nih. Dan tiada menyalahi, arti kada menyalahi tadi kadada baca judullah tiada menyalahi akan daku di dalam satu sembahyang yang berjamaah, dan tiada aku meninggalkan zikir dan aku dapat laba, artinya dapat hujung nih pada tiap-tiap hari 40 dinar. Dinar tuh emas, mun dirham terendeh bahasanya nilainya, mun dinar ini emas bebujuran emas. Nah dan aku memberi sedekah dengan dia di dalam jalan menghimpunkan kepada Allah, dan atau ku dapat belanjakan di dalam perang sabilillah, maka kata orang baginya, dan apa yang engkau benci, maka berkata ia jahat hisab. Jahat hisab orang yang kaya itu di dalam hari kiamat. Nah artinya kayak ini ujar sidin lah, contoh inilah ini kita pahamannya tadi kan dibaca kita. Artinya ujar Sayyidina Abu Darda ujar sidin, aku ni tahulah hikam, aku ni nah baisi toko parak masjid, bahasa kitanya selangkah aja masjid, parak bener lawan masjid. Artinya ujar sidin tadi aku ni kada melalukan bahasa kitanya setiap sembahyang pasti dah toko niku tutup. Kada kubuka atau apabila waktu sembahyang aku tutup, artinya aku kada melewatkan sembahyang berjamaah di masjid tadi, aku tutup ya sidin setiap 5 waktu ditutup sidin. Kada bahasa kitanya kada masih buka aja kada nih, tetap ditutup sidin lawan sidin tadi kada ketinggalan sembahyang berjamaah ya sidin. Lawan ya sidin aku tadi pulang ujar sidin di dalam toko tadi pulang tenang fihi salatun wa dzikrun, dan aku di dalam toko pulang kada meninggalkan aku zikir lawan Allah. Bisa juga membaca salawat, arti zikir itu kan umum, bisa la ilaha illallah, bisa salawat, bisa yang lain-lainnya. Artinya sedangkan di dalam toko aja aku kada hendak kelewatan hendak ibadah lawan Allah. Dalam toko nih sambil baca salawat kada hendak nih melalukan waktu tadi kada baguna kada ibadah kayak itu teh. Maka parak masjid mun setiap sampai waktu ditutup sidin, bahasanya nih toko tadi sembahyang berjamaah, lawan di toko tadi pasti dah babacaan terus. Nah ujar sidin wa arbahu kulla yaumin, pulang ujar sidin aku pulang setiap hari tuh dapat keuntungan 40 dinar. 40 dinar nih, tapi 40 dinar tadi atasaddaqu biha fi sabilillah, aku sedekahkan pulang beratan 40 dinar tadi aku sedekahkan di jalan Allah. Artinya sagan taat kepada Allah nih, menyumbang masjid, kena menyumbang pesantren, menyumbang pokoknya yang baik-baik nih kayak itu sidin tadi ya nih bisa billah. Bahtu ditakuni orang, aku nih sidin ditakuni orang padahal gawen sidin baik kada
toko di parak masjid. Setiap sampai waktu sidin tutup tokonya, sidin kada ketinggalan sembahyang berjamaah. Lawan sidin di dalam toko tuh bang pasti sudah berzikir, bacaan bahasa kitanya kada lewat daripada bacaan. Nah kayak itu sidin tadi. Lawan setiap sidin mendapatkan hujung 40 dinar nih, dinarnya emas 40 dinar tuh banyak benar. Disadaqahkan sidin pulang sagan jalan Allah. Nah, ditakuni orang ujar sidin tadi, wakila ma tuqrahu, apa yang pian kada katujui. Kan kata-katanya tadi kan ma'ahabbu anna li hanutan. Ujar sidin, tiadalah aku senangnya sidin aku berisi toko di higa masjid, pintu masjid. Lawan aku kada senang juga aja sidin bahwasanya aku sebenarnya ini kan banyak gan gawin sidin yang baik tuh. Yang mana yang ujar orang ini, nah yang mana yang pian kada senangi, maka gawian pian ini bagus sebenarnya sudah. Sembahyang kada ketinggalan bahasa kitanya. Ya kalau sembahyang kada ketinggalan 5 waktu bahasanya berjamaah di masjid pulang. Pian pulang di dalam toko tadi pian men urang kada ada betutukar muntung pian ba ucap sananya sholawat terus pian ucapakan beketekan bahasa kitanya. Nah kayak itu dah deh. Lawan amun pian bahasa kitanya dapat hujung 40 dinar pian sedekahkan pulang nih sedekahkan sagan di jalan Allah. Yang mana yang kada baiknya wahai Sayyidina Abu Darda bahasa kitanya nih. Kayak itu lah pahamannya. Mungkin kita bicara betarus tadi kada nyaman ya lah. Artinya yang mana yang pian kada katujui. Ujar sidin tahulah aja sidin. Apa ujarnya? Qala su'ul hisab. Ujar sidin tadi yaitu ujar sidin aku takutan benar kena kada bahasa kitanya jahat dihisab. Artinya jahat dihisab tadi mun aku jadi orang sugih nih bacaannya lah bahwasanya aja sidin tadi maka berkata iya jahat hisab orang yang kaya itu di dalam hari kiamat. Artinya kan otomatis lamun orang banyak bawaan berarti lawas kada dahulu. Mahadang lo hisab artinya nih ikam Abu Darda dapat di mana hasil duitnya. Mbah tuh bang ikam gunakan di mana pula. Nah aku takutannya itu jasidin hisab jadi orang sugih jasidin. Inilah contoh menghimungi lawan orang pakir. Nah kayak itu. Nah itu ujar sidin tadi. Nah bahasa kitanya. Nah kayak itu ujar sidinnya. Kalau nah paham lah sudah lah. Kayak itu loh. Padahal sidin luar biasa loh. Artinya menggunakan duit tadi sagan yang baik-baik. Apalagi bahasa kita mun kita nih bisa lah. Ya lo dapat bahasa kitanya sudah di toko lalai pulang duitnya bisa terkadang ada juga segan maksiat ya lo nah sidin tadi baiknya sudah teh. Nah masih sidin takutan kalau kena dihisap Allah kena. Nah sidin amun orang pakir yang mana dihisap ya ampun maaf belum nah orang pakir lo namanya kadada bisi harta yang mana dihisap namanya bisi kadada bisi. Nah ya menjurun diulang minta rela untuk ulang-ulang rajin lah. Nah contoh ibaratnya orang nih bahasa kitanya kan naik pesawat kadada membawa bawaan yang mana hendak dihadangi ya bawaan yang tas ini aja nah amun orang naik pesawat lah bawaan yang di tas digendong nih aja andaknya di mana ya pasti di atas aja lah di pinggir pesawat di atasnya tuh. Nah mun orang banyak bawaan pasti dah andaknya tadi di bagasi. Contoh pas turun daripada pesawat orang yang banyak bawaan apa ya pasti dah menghadang. Nah itu jadinya lawas hisab tadi. Ini contohnya mun orang yang kadada beisi bawaan yang di sini aja kau diginting aja pas keluar pesawat langsung kada bahadangan lagi lah. Nah kayak itu juga orang yang fakir kadada beisi apa yang dihisap ya. Nah kayak itu aja sidin. Nah terus lagi sedikit nih. Dan ujar sidin tadi maka berkata Imam Ghazali rahimahullahu taala ujar sidin. Walidzalika qala Sufyanus Tsauri rahimahullahu taala ikhtarul fuqara salasatul asya wa ikhtarul aghniya salasatul asya ujar sidin. Ikhtarul fuqara rahatun nafsi wa faragul qalbi wa khifatul hisab ujar sidin. Wa ikhtarul aghniya ta'ibun nafsi wa syukurul qalbi wa syiddatul hisab ujar sidin. Nah jadinya ujar Imam Ghazali nih daripada Sufyan Tsauri.
Sufyan Tsauri ini berpendapat Sidin. Artinya kan Sidin ini orang wali, kadang mungkin Sidin berpendapat tadi Sidin bahas ini ilham dari Allah langsung. Jadi apa ujar Sidin artinya? Dan karena inilah berkata Sufyan Tsauri ya Sidin, telah memilih segala orang fakir itu 3 perkara ujar Sidin, dan memilih juga Sidin segala orang yang kaya itu akan 3 perkara. Artinya kita memilih aja lagi. Artinya nih, mun kita hendak jadi orang fakir ini pilihannya. Mun kita hendak jadi orang sugih ini dah pilihannya. Nah, jadinya apa ujar Sidin tadi nah? Wa ikhtarul. Nah, wa ikhtarul fuqara artinya memilih orang fakir tadi apa? Mun kita tuh nah jadi orang fakir yang pertama rohatun nafsi. Arti rohatun nafsi tadi lapang dirinya. Lapang, arti lapang ya apa gerang dulu kan aman diarti di sini mana? 3 perkara yang memilih orang mana tadi? Nah, senang diri artinya lapang hatinya. Arti lapang tadi apa yuk? Contoh seandainya nih lah orang begamatan kita memahami. Seandainya pian Irwan, pian nih seandainya ya kalau pian nih sugih, berbalik pulang kita, pian pulang sugih. Nah, seandainya pian nih sugih, tapi pian tadi contoh ampun maaf ulun pian berisi dunia banyak. Artinya mobil 5 bahasa kitanya ya, kalau rumah banyak di mana-mana bahasa kitanya gitu loh. Banyak nih bahasa kitanya, bini pulang 4 pulang. Banyak nih artinya. Ini contoh ya kalau berisi dunia, tapi pas berisi dunia tadi tak cintai Irwan tadi. Ini contoh lah, contoh aja. Contoh nih artinya tak cintainya lawan mobil tadi, tak cintai lawan rumah tadi, tak cintai lawan bini tadi. Artinya cinta benar nih. Cinta benar 100%-nya cinta lawan dunia tadi. Nah, otomatis ampun maaf belum lah. Contoh seandainya Irwan tadi lah nah. Bahasa kitanya mah andak mobil. Nah, kada ingat je Irwan tadi aku cabut kunci mobil. Nah, coba lihat inya guring bisa inya kada kau guring. Hatinya tadi nah. Pas diambil maling kan aja. Pas terus maulah nya tenang hatinya. Kada tenang lah, apalagi nih pulang belum lagi sembahyang ya nak. Sembahyang nih. Nah, Allahu Akbar. Tapi kirakan tadi yang harta tadi, pas lah kalau diambil maling aku kan ingat dulu nih berarti bahasa kitanya ambil kuncinya tadi, ambil kunci kendaraan nih. Karena hati itu pasti ke sana terus ya. Nah, gara-gara harta sababnya dahulu nih. Nah, ini orang kita nih orang awam pang, lain orang wali-wali. Orang wali-wali tadi dipeliharakan Allahnya daripada cinta lawan dunia. Nah, orang-orang wali tadi ini kan sudah tahu pian bahwasanya Syekh Abdul Qadir Jailani Sidin berucap ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Artinya dunia tadi andaknya di tangan aja, kada sampat Sidin tadi tak cintai lawan kenyamanan dunia. Tesnya mana? Apabila kita tadi kehilangan dunia, seandainya nih orang-orang wali tadi kehilangan mobil kada apa-apa ya Sidin. Ya Sidin ampun orang diambil orang kada apa-apa ini orang wali. Makanya orang wali itu kada papainya sugih. Maka kenapa itu berbeda gurunya ya. Nah, dasar kayak itu dalam kitab sini nah orang wali-wali nabi-nabinya dibebaskan daripada hatinya cinta lawan dunia. Tapi pang dahulunya sebelum inya jadi wali ampun maaf nah. Sebelum orang tuh dijadikan Allah Ta'ala wali, kenapa ya wali-wali tuh kebanyakannya perjalanannya tadi awal inya suluknya nelah. Nih kenapa inya tadi dijauhkan Allah dunia lawan wali tadi. Kenapa? Nah, karena inya sudah jauh loh nih. Nah, makan seadanya, hidup seadanya, kepatuhan sudahnya, kada tercintai lawan dunia tadi, kada depang dunianya. Nah, sudah kepatuhannya kada cinta lawan dunia, tak paling hatinya tadi lawan Allah aja. Nah, orang sudah jatuh cinta 100% lawan Allah, 100% lawan Rasulullah,
orang tadi nih artinya sudah jatuh cinta lawan Allah, lawan Rasulullah, artinya orang tadi sudah nih kalau mantap dah, mantap sudah. Contoh seperti Sayyidina Abu Bakar diberikan sidin harta, berarti orang ini dasar bujur kada cinta lawan kenyamanan dunia. Makanya sidin tadi bawa ucap yang apa yang pian tinggalkan ujar Rasul, mayu bekika ya Abu Bakar Allah wa Rasuluh. Itu bujur orang tadi ucap aulun tadi asal ada Allah, asal ada Rasulullah. Kenapa? Karena orang sudah jatuh cintanya lawan Allah dan jatuh cintanya lawan Rasulullah. Dasar bujur, harta aja diberikan. Ini orang ini mantap sudah. Mun seandainya pun kayak Sayyidina Abu Bakar julungi harta pulang banyak, kada lagi sidin secintai karena sudah ada pacar pertama. Nih setia benar. Nah kayak itu juga pahamlah dulu. Nah kayak itu orang wali. Makanya orang wali tadi dasar bujur inya tadi apa ad-dunya fi aidina la fi qulubin. Artinya kada lagi kita cintai, makin dijulungi Allah, ampun maaf lah orang wali itu nah makin dijulungi Allah kenyamanan dunia, makin inya bertambah cinta lawan Allah. Kenapa yo? Karena hakikat dunia tadi inya memandang itu jamalullah, itu memandang inya tadi kebaikan Allah Ta'ala. Kayak itu jalan maham guru Zuhdi benar waktu belajaran orang wali itu nya sudah cinta lawan Allah Bang. Melihat mobil bentuknya itu tanda kasih sayang Allah lawan inya. Orang menghormati tanda orang kasih sayang lawan, tanda Allah kasih sayang lawannya. Itu Bang. Kenapa? Karena orang sudah belajar tauhid, seluruh alam ini dalatun illallah, berataan alam ini mazhar kebaikan Allah. Nah kayak itu Bang. Ini orang wali lah, ini orang wali. Nah makanya kita paling kadang mirip barang lawan wali. Arti mirip lawan wali itu, nah kita pandang apa aja di dunia ini kebaikan Allah. Jadinya apabila kita memandang itu kebaikan Allah, otomatis kita jatuh cintanya lawan Allahnya dan kada jatuh cinta lawan yang ininya tadi. Menghilang kada apa-apa, ada masih Allahnya. Bisa aja memberi yang lain pulang. Hilang mobil yang ini, mobil yang lain digantikan Allah. Ya kalau nah kayak itu nih cara memahamnya nih nah, supaya pian bujur-bujur paham artinya kita cinta itu bukan yang bendanya tadi, tapi makanya lo orang kekasih lo biar memberi sapu tangan tapi orang yang dikasihi. Ujar orang berpacaran bukan yang dipandang sapu tangannya, tapi perhatian orang yang dikasihi tadi, orang yang mengasihi kita tadi ya kalau. Nah kayak itu Irwan lah, orang yang pernah berpacaran lah, biar yang dibarinya apakah bahasa kitanya ya kalau. Nah kayak itu jadinya orang-orang wali inya tuh penuh hatinya sudah memandang kebaikan Allah, seperti Sayyidina Abu Bakar, seperti Ummul Mukminin Sayyidina Khadijatul Kubra, seperti Syekh Abdul Qadir Jailani dan wali-wali yang lainnya. Makanya di dalam kitab sini orang wali-wali, nabi-nabi, rasul-rasul kada cintai lawan kenyamanan dunia, tapi mencintai Allah dan Rasulullah. Pahamlah. Nah kayak itu ujanya kan otomatis rohah tadi. Mun orang pakir yang mana yo yang di namanya barangnya kada mau lah cintai lah ya. Kada mau lo otomatis mah pian guring bisa bahasa kitanya guring yang kada ingat bangun lagi. Kada ada yang dipikirkan. Coba orang berpikiran lo kada usah gin juling bis mobil kita menghutangi orang. Bisa kita yang kada guring kabilanya bayar hanya bisa harta itu aja. Nah itu Pak, ini contoh ini lah pahaman apa pahamannya nih. Nah makanya orang tadi tenang hatinya. Makanya uja almarhum guru lah biar kiapah aja, ampun maaf, biar kiapah aja nih lah pian kena belajar nih
hanya lawan Rasulullah, otomatis kita membaca sholawat khusyuk kita. Nah harapan menyairnya Banyuman. Kenapa? Karena sudah cintanya lawan Rasulullah. Nah supaya kita nih bujur-bujur hati ini diarahkan kemana? Nah ya kalau diarahkannya tuh kemana? Nah kayak itu. Makanya rohah tadi artinya lapang tadi. Nah orang yang fakir tadi rohatul apa tadi? Hilang. Nah rohatun nafsi. Nah apa pulang wa faragul qalbi, dan bahasa kitanya apa ya, wa faragul qalbi nih artinya tadi sama juga lapang hati tadi. Lapang juga hati tadi menulis apa artinya? Apa artinya? Bahasanya ulun bahasa Arabnya aja, apa tuh? Artinya apa? Tadi kan senang hati lah ya, dan selesai hati ya. Kalau selesai hati mereka di dalam berbuat ibadah kepada Allah, nah selesai hatinya tadi artinya inya berbuat ibadah tadi khusyuk lawan ibadahnya, sabab inya fakir. Nah sudahlah itulah. Nah contoh dan pulang apa ujar sidin nih, maaf belum menjelaskan ini dulu. Nah apa pulang wa khifatul hisab, orang fakir tadi ringan hisabnya. Bujur lah ya, ringan hisabnya. Kenapa yo? Karena kada ada bisi yang mana dihisap ya. Coba orang tuh kada ada berokok, kada ada bisi rokok yang mana yang dihisap. Lain ada yang berokok, ada bisi rokok sebungkusan banyak yang dihisap loh. Artinya kita aja sudah artinya nih banyak yang dihisap loh. Bukannya menghisap itu bang lah, artinya nih artinya mun kita banyak harta pasti banyak duit orang. Ya ulun kada pang bahasa kitanya ulun pengen berapa kali naik pesawat tuh yo. Kita belum lagi naik pesawat pian kita digagai orang dah. Bujur kada? Orang yang pernah naik pesawat nih digagai orang pian tas kita nih diperiksa dilaluakan dulu kalau ada membawa senjata tajam. Nah itu aja dulu begana kada dulu kita. Anda terbawa lading silit pian kita tahan orang segenapa jurang lading silit dihisap kada lawas kalau coba kita awak nih yang dibawa. Nah lalu akan kada berbunyi, ini bisa berbunyi pian ini ada atau berarti itu soalnya terbawa apalah ya lah. Nah artinya dihisap kita nih semakin banyak kita cintai kena di akhirat, di situ dirajia malaikat kena. Nah itu Pak. Nah makanya di sini nih bahasa kitanya menghimungi orang yang fakir. Nah kayak itu. Tapi orang sugih ambil pulang bahasanya padilat kan sudah semalam. Orang yang pernah memberi makan orang fakir, orang yang pernah memberi minum orang fakir, orang yang pernah memberi pakaian orang fakir, ujar Allah Ta'ala cari ikam orang fakir inya tadi juhud tangannya bari inya syafaat dan lawannya tadi masukkan ke surga. Nah itu mengambil manfaat. Artinya ada bisi masing-masing kelebihan. Pahamlah. Nah artinya mun kita ditakdirkan Allah jadi orang fakir sudah bahasa kitanya ridho lagi dah, tapi jangan kada begawi lah, jangan kada begawi, tetap begawi bahasa kitanya, tetap begawi. Mun seandainya ditakdirkan Allah jadi sugih gunakan kesugihan ini sagan apa. Nah kayak itu bahasa mun orang fakir sudah ridho sudah. Nah kayak itulah bahasanya. Nah itu tadi kan yang pertama kan orang fakir tadi yang pertama rohatun nafsi, inya tadi kada lapah awaknya musahid dunia, artinya lapangnya tadi hatinya tadi, dan khifatul hisab dan inya tadi ringan dihisab. Nah terus wa ikhtarul agniya, nulun artikan ini wa ikhtarul agniya, dan memilih orang sugih tadi taibun nafsi, bujur lapah awaknya biar. Coba contoh ulun seandainya bercita-cita ulun tadi hendak nukar mobil, ulun karasi ulun ini sebenarnya seandainya ulun begawi lah gaji sehari berapa yuk 50.000, ulun hendak bahasa kitanya nukar mobil, wah pasti pian ampun maaf ulun siang berusaha malam nyambung pulang, mun kau kada beguringan lapah kada awak. Lapah ada, lapah karena gara-gara hendak mencintai yang seorang kada mampu. Ya lah, mencari akan lapah ada lapah. Ya lah, lapah. Nah kayak itu dulu. Ini contoh lah. Apa pulang wa syukrul qalbi, dan inya tadi sibuk hatinya tadi lawan yang dicintainya tadi dunia. Nah sibuk hatinya tadi tercintai, pangsalahnya nih tercintai. Amun orang tadi kayak orang wali tadi kan walaupun ada hartanya tapi nya kada tercintai tadi, nya tercintai lawan Allah dan Rasul kada apa-apanya.
jadi mun kawa kita mudahan diberi Allah sugih ya kalau tapi kada tercintai. Nah kayak itu tandanya mana? Apabila hilang kada abut, apabila orang minta ayolah diberi. Nah kayak itu. Apa pulang wasyiddatul hisab. Nah orang yang sugih tadi yaitu kena berat hisabnya, bujurlah banyak. Nah jadinya apa ya bahasa kitanya cara yang lain pulang bahasanya mengambil kebijakan pulang belajar kita tadi apa haja yang diberiakan Allah jangan mengaku ampun seorang. Ya lah, rajin ya ambilun lah di mobil orang tuh ada betul tulisan irona ya rajin. Hada min fadli rabbi. Wah, julun hebat benar orang nih. Artinya ini karunia daripada Tuhanku. Bujur ya kalau artinya nih ini ampun Allah. Ini ampun Allah, lain ampun aku. Kayak lah, ampun Allah. Sudahlah yang kita kisahkan nih bahwasanya kebun ini pun sapa. Akan ampun abah nih, ampun sapa. Ini nak kayak ampun orang. Taruh ulang ampun orang beratan artinya ampun orang ampun Allah Ta'ala ya kalau nih contoh kita kisahkan dahulu juga masalah hadis Jabir artinya bahwasanya kan ujar bini sejin tadi anak yang meninggal tadi. Nah sayang bahasnya ini ampun orang diinjami orang lawan pian sekalinya orang tadi mak ambil pulang sangitlah ujar Jabir tadi namanya ampun orang diambil orang bapak sangit. Nah artinya ampun Allah. Nah kita juga nih harta berataan kita tadi sampai diri kita ini ampun Allah Ta'ala. Mun seandainya diambil Allah sangit ya. Nah, amun orang yang bujur tadi hada min fadli rabbi seandainya nih lah hilang mobilnya tadi amun abut amun hamuk bahasa kitanya nih berarti tak cintai berarti tak. Nah, amun kayak ini pang pulang guru lah kisahnya nih. Boleh kita usaha anak mencari mobil hilang lah. Nah kita laporkan polisi. Bahasa kitanya boleh kita usaha. Kayak kita hilang sandal kulilingi dulu tawaf masjid tawaf dulu. Berapa kali karena sudah ada pun kada dapat kada ada. Nah itu tanda orang kada tercintai. Mun orang tercintai sampai kena beumuman minta umum makan lah. Panitia masjid nah. Pokoknya semingguan biar harus mau makan sandal dulu tuh aja. Wes sangit pulang ke rumah pulang bini pulang 5 Mei wesnya ya kalau nah itu berarti tanda orang tercintai. Nah kayak itu dulu lah bahasa kita. Nah sudah nah sambungannya nih biar tahu ulang ya kalian terus lagi. Nah, bermula di sini. Nah, bermula pahala segala ibadat orang pakir. Jadi lawan hubungakan tadi lah yang sedekah lawan ibadat tadi nah. Ini jadi lawan hubungakan pulang nih supaya ingat pian. Bermula pahala segala ibadat orang pakir itu terlebih banyak dan terlebih besar daripada pahala ibadat orang yang kaya. Dan demikian lagi segala tasbih dan segala zikir dan segala kebajikan orang fakir itu terlebih banyak dan terlebih besar daripada tasbih orang kaya. Lah nah dan terlebih daripada zikir orang kaya dan terlebih daripada segala kebajikan orang kaya. Itu dan adalah dalil yang menunjukkan yang demikian itu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Zaid bin Aslam daripada Sayyidina Anas bin Malik. Ini Sayyidina Anas bin hadam Rasulullah yang di rumah Rasulullah bermalam. Tahu benar Rasulullah ini Anas bin Malik. Nah, jadinya kan di sini tadi ujar Imam Ghazali contoh di ibadat orang fakir dibandingkan juga orang sugih ibadat juga tetap pahalanya lawan besarnya ganal pahala orang fakir. Himung kada orang fakir. Himung nah bahasa kitanya tasbihnya, zikirnya, sedekahnya ganal orang fakir tadi. Orang nih sama juga orang sugih tadi ibadat juga tapi ganal pahalanya
orang fakir. Nih ulun contohkan kayak ini dulu sebelum kita anu hadisnya tadi nih dulu. Coba contoh pian irwan lah. Seandainya pian orang fakir seandainya ulun mau sugih gantian ulang. Artinya nih lah pian begawi di batubara juga. Malah lagi pian berat pian bahasiknya gawiannya nyupir truk kon bedabu macam-macam. Ulun bahasanya begawi di kantornya pada sama begawi di batubara juga. Kenapa yuk beda gajinya, kenapa upahnya beda? Nah kayak itu juga orang fakir lawan orang sugih beda juga kan. Kenapa yuk bedanya? Contoh ulun lulusannya tadi kuliahan nih ibaratnya apa jurusan yang ibaratnya contoh di kantorannya aja yang memeriksa batu bara tuh nanya melihat aja tuh batu baranya ini nih masak sudah misalnya gitu loh, dibandingkan pian yang mengaroknya yang anunya lapahan pian lah, padahal lapahan pian tapi beda upahnya. Kenapa yuk? Sabab ulun iba ilmu. Nah itulah sebab kan beda gaji kada beda. Nah sama kalau ujar Allah Ta'ala juga Allah membedakan juga yarfa'il ladzina amanu minkum wa utul ilma darajat. Ya kalau artinya orang yang beriman bisa derajat sudah. Lawan orang yang didatangkan ilmu, orang tadi diberi Allah beberapa derajat. Bujur. Beda pian orang yang alim lawan orang yang kada alim beda. Pahalanya beda. Ibadat orang yang alim walaupun sedikitnya tapi ganal pahalanya dibandingkan orang yang jahil. Bahasa kitanya beda bahasa. Kenapa? Karena Allah memuliakan orang tadi. Nah contoh aja sini kenapa jadi berbeda. Nah sesuai hadis Rasulullah jadi apa? Bahwasanya berkata Anas bin Malik tadi, ba'asal fuqara rasulan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala inni rasulul fuqara ilaika. Faqala marhaban wa biman ji'ta man indahum qauman qalu ya Rasulullah innal aghniya dhahabu bil khair yuhajjuna wa la naqdiru alaihi wa ya'muruna wa la naqdiru alaihi wa idza maradu ba'asu bi fadli amwalikum dakhiratan lahum. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam balagha annil fuqara anna liman sabara wahtasaba minkum salah satu khisolin laisat lil aghniya. Inilah contoh. Artinya ujar silin apa? Menyuruh segala orang fakir akan satu suruhan kepada Rasulullah. Jadinya apa nih orang-orang fakir tadi berkumpulan. Jadinya mau utus seandainya Allah utus Irwan. Ini kan berkumpulan kita nih orang fakir seandainya. Nah mau utus bat takon lawan Rasul Irwan bahasa julun takun akan panglawan Rasulullah tuh. Masalah kita nih pian diutus ini kesepakatan beratan pian yang tukang pandir seiko utusan tadi nih bepandir lawan Rasulullah tadi nih bahasa kitanya nih nah apa maka sembah iya artinya nih pun bahasanya bahwa hamba suruhan segala orang fakir nih kepadamu wahai Rasulullah nih, maka bersabda Rasulullah marhaban bika wa biman ji'ta man indahum qaumun ahabbuhum. Ujar Rasulullah selamat datang wahai utusan orang fakir nih. Suruhan orang fakir tadi nih apa? Nah, yakni luaskanlah kesukaan. Artinya ikamnya jangan sakit hati jadi orang fakir. Nah, jangan sakit hati, malah lagi ikam senang jadi orang fakir. Dan ikam tadi keredoan dengan dikau jasidin tadi harus ikam tadi ridho jadi orang fakir tadi. Dan dengan orang yang datang engkau daripada mereka itu kaum yang aku kasihi ujar Rasulullah. Aku nih kasih, aku sayang bener lawan orang fakir ujar Rasulullah. Nah, maka sembah suruhan tadi nih ya Rasulullah telah berkata mereka bahwasanya adalah segala orang kaya itu jadinya ujar orang tadi nih bepandir suruhan orang-orang fakir tadi Irwan tadi nih anu Rasulullah pas betakun nah lawan pian ini ulun disuruh orang juga disuruh bagian orang-orang fakir tadi nih mau ucapakan lawan pian ulun ini mau nih wakil bagiannya aja. Nah kayak itu nah Rasulullah bahasa kitanya apa yuk mana tadi mereka bahwasanya adalah nah orang sugih itu ya Rasulullah bahasa kitanya
lalu mereka itu di dalam surga. Artinya nih orang sugih itu masuk surga Rasulullah. Kenapa jadi masuk surga? Inya naik haji, inya berduit bang Rasulullah. Bahasa kitanya kayak itulah dulu lah. Nah kayak itu dulu. Jadinya orang itu kan bahasanya kan orang tadi kan naik haji lawan umrah, asal haji lawan umrahnya tadi kan mabrur, maka kadeda balasan haji lawan umrah yang mabrur tadi illal jannah, kecuali surga lah. Kayak itulah kayak hadis Rasulullah. Nah ujar orang pakir tadi nih, orang pakir tadi menyebutkan orang sugih itu Rasulullah inya masuk surga. Kenapa? Karena inya kawan naik haji bang, inya berduit, inya kawa umroh, sedangkan kami Rasulullah kami hendak naik haji kada ada bisi duit, hendak umroh kada ada bisi duit. Sidin yang bagian orang sugih tadi masuk surga karenanya haji tadi. Nah kayak itu. Nah jisin dan adalah kami tiada kuasa atas mengerjakan haji tadi, mengerjakan yang apa? Mengerjakan mereka umroh juga sama nih. Dan adalah kami tiada kuasa aja tadi. Dan atasnya dan apabila sakit mereka orang sugih tadi, maka menyuruh mereka kiriman mereka itu dengan yang lebih daripada harta mereka itu. Artinya mun orang sugih kawa menyengau dokter, mun kami kada kawa Rasulullah kayak itu nah. Nah mereka itu akan pertaruhan tadi. Maka bagi mereka itu maka sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi suruhan segala orang pakir tadi. Nah jadinya apa bepandir Rasulullah lawan orang yang suruhan tadi? Inggih ya Rasulullah bujurai orang sugihnya kawa haji kawa umroh masuk surganya, bahasa kitanya bujur ikam artinya jangan sakit hati, ikam meridho haja sudah, artinya apa? Nah itu segala orang pakir tadi ya kalau apa? Jadinya ujar Rasul maka sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi suruhan segala orang pakir itu simpan olehmu daripadaku kepada mereka akan salamku. Nah padahakan lawan orang-orang pakir kenalah padahakan aku memberi titip salam lawan orang-orang pakir tadi. Ujar Rasulullah nih bahwasanya adalah diberi oleh Allah Ta'ala bagi segala orang fakir yang sobar. Orang yang fakir yang sobar apalagi yang ridho dengan kepakirannya tadi itu dan menuntut ia akan pahala akhirat. Artinya inya tadi nih jadi orang fakir ridho inya sobar inya hendak nih bahasanya menuntut keridhaan Allah, inya hendak nyaman di akhirat kena nih. Ujar Rasulullah nih daripada kamu itu tiga perkara yang tiada diberi akan orang yang sugih. Jadinya ujar Rasulullah nih, ujar Rasulullah padahakan aku kirim salam lawan orang fakir-fakir tadi, lawan inya tadi asal inya sobar dalam kepakirannya tadi, ridho inya dalam kepakirannya tadi, menuntut hendak nyaman di akhirat, inya tadi dapat tiga perkara yang diberikan Allah yang kadada dapat orang sugih. Nah ini mengakan orang fakir inilah. Nah contoh orang sugih masuk surga juga tadi loh. Nah apa pertama? Amma khoslatu wahidah fa inna fil jannati ghurafan yanzuru ilaiha ahlul jannah kama yanzuru ahlul ardi ila nujumis sama la yadkhuluha illa nabiyyin fakirin la yadkhuluha lah nabiyyun fakirun au syahidun fakirun au mu'minun fakirun. Nah coba artinya, dan adalah nih yang pertama diberikan Allah kepada orang fakir tadi. Adapun perkara yang pertama itu maka yaitu bahwasanya adalah di dalam surga itu mahligai yang amat tinggi, Yesidin tinggi benar, melihat kepadanya itu oleh orang yang di dalam surga seperti melihat orang yang di dalam bumi kepada bintang yang di langit itu, padahal tiada masuk ke dalamnya itu melainkan. Nah jadinya ujar Rasulullah tahulah orang fakir nih kena diberikan Allah kenanya surga, lawannya diberi Allah di surga tadi mahligai kena tinggi, mahligainya tadi nih tinggi benar. Artinya amun di dalam dunia ini nah orang bumi melihat ke mana, ke bintang, jauhnya mahligainya tinggi benar.
Itu diberi Allah Ta'ala. Orang yang fakir, yang sabar tadi, atau yang ridho dengan kefakirannya tadi. Tawan nyatakan yang beribadat tadi lah, yang beribadat. Nah kayak itu tadi. Nah lawan kadada yang masuk surga yang mahaligainya yang bagus benar tadi, kecuali apa? Masuk ke dalamnya melainkan nabi yang fakir. Nabi yang fakir juga, atau orang yang mati syahid tapi yang fakir juga, atau orang yang mukmin, orang yang beriman yang fakir. Nah, jadi jangan sedih. Makanya orang fakir tuh kada hina, asal orang fakirnya tadi yang sabar, asal orang yang fakirnya tadi ridho dengan kefakirannya, kada meninggalkan ibadat lawan Allah, kada meninggalkan menuntut ilmu yang wajib-wajib. Bujur kada? Nah kayak itu dulu. Ini perkara yang pertama. Nah yang kedua pengapa? Wasaniyatu yadkhulul fuqara al jannata. Nah, apa? Qoblal aghniya binisbi yaumin wa huwa khamsu mi'ati amin. Ini perkara yang kedua yang diberikan Allah. Apa artinya perkara yang kedua itu? Bahwasanya masuk segala orang fakir itu ke dalam surga dahulu daripada orang yang kaya itu setengah hari. Nah, setengah hari itu berapa gerang? Yaitu 500 tahun. Nilai-nilai hadis Rasulullah. Orang yang fakir tadi dahulu masuk surganya, orang sugih masuk surga juga. Tapi yang didahulukan orang yang fakir, yang ridho lawan kefakirannya, yang sabar lawan kefakirannya, yang beribadat inya nih menuju Allah hendak akhirat tadi. Nah inya tadi masuk surga dahulu 500 tahun daripada orang yang sugih. Kan daripada orang sugih itu himung ada? Himung, yalah himung lah. Nih supaya paham nih dua buting dah. Dua buting sudah. Nah yang ketiga pula. Yang ketiga asali satu idza qalal. Nah idza qalal ghaniyu. Nah idza qalal ghaniyu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah orang sugih mengucapnya ibadat sananya bertasbih. Dan waqalal fakir mislu dzalika, dan orang fakir mengucap kayak itu juga sama, seandainya disamakan orang sugih mengucap kayak itu juga sama bilangannya juga. Nah sama orang fakir kayak itu juga membaca subhanallah baru juga nih sama juga hitungannya. Nah lam lam yalhaqlah al-ghina. Nah al-ghaniyu bisa juga bil fakiri walau anfaqa fiha asyratu alafi dirhamin wa kadzalikal a'mal birri kulluha faraja ilaihim fa akhbarahum bima qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu radina. Nah coba artinya dan perkara yang ketiga ini nih kelebihan tadi, apabila mengata segala orang kaya itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, dan mengata pula orang fakir itu akan seumpama yang demikian itu sama juga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar juga nih, niscaya tiada mendapat orang kaya itu akan pahalanya yang diberikan kepada orang yang fakir itu. Nah kada sama. Nah kada sama lah. Hela kada sama nih. Nah dan jikalau membelanjakan pulang orang yang kaya itu sertanya 10.000 dirham, seandainya nih orang sugih menyumbang 10.000 dirham, banyak benar. 10.000 dirham disumbangnya sekalipun tiada menyamai akan pahala yang diberikan kepada pahala orang yang fakir itu. Kada sama lah. Nah kada sama. Dan seperti yang demikian itu pulang amal kebajikan pulang sekaliannya, maka yaitu terlebih pahala orang yang fakir itu kepada mereka itu daripada orang yang kaya. Maka mengkhabarkan ia kepada mereka itu seperti yang dikhabarkan oleh Rasulullah. Nah jadinya orang-orang yang utusan tadi dipadakan Rasulullah, kenalah kirim makan aku salam aku ya Rasulullah nih lawan orang-orang fakir. Artinya ikam
ikam jangan sakit hati. Ikam artinya malah lagi luasakan hati ikam, senangkan hati ikam. Bahasa kitanya Allah memberi kelebihan lawan orang yang fakir, yang sabar, yang ridho menuntut sagan akhiratnya mandi akhirat. Orang tadi dibari 3, padahal kan kena lah ngatakan Yesidin tadi ya Rasulullah, padahal kan lawan orang-orang fakir kena, padahal kan bahwasanya 3 macam dibari. Yang pertama orang fakir yang beribadat lawan Allah, yang sabar, yang ridho tadi, inya tadi dapat mahligai di dalam surga. Yang kedua inya tadi masuk surga badahulu daripada orang sugih. Berapa? Setengah harinya tadi berapa? 500 tahun. Nah, yang ketiga apa? Ibadat, zikir kah, apakah bacaan apapun, sodakohnya kah, ibaratnya orang yang sugih menyumbang kayak itu. Nah, orang fakir juga tetap ganal pahala orang yang fakir. Nah, jadinya ujar tadi mengkhabarkan yang utusan tadi lawan orang-orang fakir tadi dengan kabar Rasulullah tadi, maka berkata mereka orang-orang fakir tadi, ridholah kami akan yang demikian itu. Artinya bahasanya kan artinya kan membahas lah orang fakir ini loh, orang sugih Rasul pantas ini masuk surga, inya kau bahaji bang, kau berumrah bang, kau ada duitnya, mun kami bang ya pada masuk surga karena kau bahaji kada duit. Kau ujar Rasulullah tadi tenang aja, itu aja sudah, tenang aja ya kamu. Artinya ikam dibari Allah Ta'ala juga masuk surga 3 buting yang kada dibarikan lawan orang sugih. Pahamlah adalah, pahamlah. Nah, supaya paham nih artinya. Nah, Imam Ghazali nyambi raya dulu lah, terus. Paham sudahlah. Nah, maka berkata sekaliannya tadi ridholah kami yang demikian itu. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala pulang lagi, wala ba'sa bil kafafi minal mal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mujarsidin, Allahumma ja'al quta ali sayyidina Muhammadin kafafan wa ba'dal kafafi pamazada alaihi bahwa munkisun wa imsakuhu yujibun nuqsanun darajah kama nataqat bihil akhbar. Nah, ulun artiakan dulu. Artinya dan adalah tiada, ujar Imam Ghazali, dan tiada mengapa mengambil dengan dia harta daripada sekira-kira mencukupi belanja dirinya dan belanja keluarganya, ongkos tadi. Nah, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar sidin, hai Tuhanku, jadikanlah olehmu akan makanan keluarga Nabi Muhammad itu akan rezeki yang mencukupi belanja mereka dan adalah rezeki yang kamu. Nah, sudah itu dulu. Nah, itu. Nah, jadinya Rasulullah tadi apa? Tahu pangsidin rahasia orang fakir. Orang fakir nih walaupun inya kada baduit, apabila inya menyumbang apanya kawa menyumbang ganal mana pahalanya. Amun inya bejikir kena baca sholawat kah bapak ganal mana pahalanya. Kalau ganal mana pahalanya. Tahu pang Rasulullah nih rahasia orang fakir, makanya Rasulullah berucap Allahumma ahyina miskinan, atau berucap Rasulullah nih hendak bang bahasa kitanya tuh supaya juriat sini ganal pahala. Bahasanya walaupun gawiannya tadi catat-catat aja ganal anunya gajinya Irwan nih ya, kalau daripada orang angkatan tadi. Nah, kayak itu kisahnya nih. Nah, jadinya makanya Rasulullah memilahkan sagan juriat sidin tadi, Allahumma ja'al quta ali sayyidina Muhammadin kafafan. Ya Allah, jadikanlah pemakan keluarga Nabi Muhammad, zuriat Nabi Muhammad tadi cukup hajat. Artinya cukup sagan makannya. Kada hendak lebih. Rasulullah kada mendoakan juriat mudahan sugih kada. Datu pelampaian ampun maaflum datu pelampaian adalah tak ucap sidin. Tak ucap nih datu pelampaian ujar guru nih harus sing tidak sambat ya kalau karena menamakan anu aja kena. Nah, artinya je guru juga apa? Kada dalau datu pelampaian mau ucapakan ya Allah sidin kan berapa kali aja setiap tahun pasti ditamu Lailatul Qadar. Berapa ratus kali ke berapa aja. Nah, kadada sidin tak ucap ya Allah minta ulun juriat ulun sugih kadada. Tapi yang diminta sidin ya Allah jadikanlah juriat keturunan ulun orang yang alim, yang zahid. Arti yang zahid tadi apa? Zuhud lawan dunia. Artinya mengutamakan kehidupan negeri akhirat. Kada mengutamakan dunia aja.
Tapi ada juga juriat datu pelampaian sugih, tapi orang sugihnya sudah wali. Datu nih Pak, abah guru sugih tapi sidin wali, kada tercintai lawan harta. Zuhud sidin artinya bukan orang zuhud tadi kada bisa harta, orang sugih bisa zuhud artinya kada tercintai lawan dunia. Paham lah pian dulu lah. Nah mudahan paham. Nah makanya ini tadi. Nah jadinya situ tadi ya kalau. Nah coba ulun teruskan lebih pelan. Nah, jadi tadi Rasulullah hai Tuhanku, jadikanlah olehmu akan makanan keluarga Nabi Muhammad itu akan rezeki yang mencukupi belanja mereka itu, dan adalah rezeki yang rezeki tadi yang kemudian daripada belanja yang memadai daripada dirinya akan keluarganya itu. Maka barang daripada yang mengurangkan martabat di dalam akhirat dan lagi memperbanyakkan hisab, artinya sudah lebih daripada pemakan. Nih orang tadi kena di situ mengurangkan martabat kena di akhirat. Coba baca doa. Dan jikalau dibelanjakan kena di dalam berbuat kebajikan sekalipun, dan terlebih lagi orang yang memegang akan harta yang lebih daripada belanja yang memadai akan dirinya dan akan keluarganya itu, yaitu mewajibkan kurang derajat di dalam surga, dan terlebih lagi sangat berat hisab di dalam akhirat, seperti menuturkan yang demikian itu oleh beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang tersebut dahulu dan yang lainnya. Wallahu a'lam. Nah contohkan bahasa kitanya kan tadi Rasulullah kan meminta supaya keluarga sidin tadi hidup tadi seadanya aja. Makanya ampun maaf di mana ya sesuai dengan ini nah hadis sidin meminta keluarga sidin hidup seadanya. Sayyidina Fatimah ya kada, yang sidin menangis, yang kada makan, bahasa kitanya kada nakal, kita nih orang akhirat. Kayak itulah. Nah, kena artinya kan Rasulullah ini memintakan lawan juriat sidin, mudahan juriat sidin tadi lebih mengutamakan akhirat jujur kada. Makanya namanya datu pelampaian kan, berarti luar biasa datu pelampaian ini menurut benar Rasulullah, supaya mendoakan juriat sidin walaupun kada sugih tapi alim lawan zuhud lawan dunia. Nah kayak itu karena soalnya apabila yang lebih rezeki sugih kena mengkita nih sugih lo dalam dunia, kena di surga kurang nikmatnya kita tadi. Kenapa? Nah ulun contohkan kayak ini aja. Seandainya Irwan ini atau Ahyar pulang, Ahyar ini bahasa kitanya PNS ya, kalau lulus PNS ya kalau. Nah sekali gajinya tuh aja sebulan seandainya 10 juta. Kalau seandainya 10 juta, seandainya sebulannya Irwan banyak lah. Seandainya banyak biasanya 10 juta. Kayak itulah 10 juta. Contoh ujar si Ahyar belum lagi sebulan, belum gajian lo. Bepadah sudah ulun kepala sekolah, hai bahasa kitanya ambil bedahulu lah. Hendak nyaman belum lagi sampai waktunya hendak nyaman, artinya kan akhirat dulu nih, artinya ulun mencontohkan ya ulun ambil dahulu bahasa kitanya Bapak 6 juta dahulu, berarti tinggal berapa lagi ya? 4 juta lah. Nah ini hendak nyaman dahulu bang, ini contoh lah. Nah supaya nyaman betul tukar macam-macam nyaman sudah lah, mau nyaman kayak nah otomatis pas sampai kena bulannya orang asing-asingnya mengambil gaji 10 juta, ini mengambil berapa ya? 4 kurang kada kenikmatannya. Nah kayak itu juga orang yang di dalam dunia mun inyak makin nyaman dalam dunia, karena di dalam akhirat kurang kenikmatannya. Kenapa? Sudah dikirim dahulu di sini. Nah kayak itu pahamlah saudara. Nah paham, mudahan paham lah. Dajanya artinya mun kita jadi orang pakir namun membijaki, mun kita seandainya ditakdirkan jadi orang pakir sudah apa ya adabnya? Yang pertama ridho dengan kepakiran yang diberikan Allah, lawan sabar dalam kepakiran. Yalah, tapi jangan dilupakan beribadat sajian nyaman di akhirat. Jangan jadi alasan ulun pakir pangguru wae. Bahasanya kada sawat lagi ulun hendak menuntut ilmu yang wajib, kada sawat lagi ulun hendak berwirid, hendak beribadat, kada sawat lagi ulun awar mengajar dunia. Kenapa? Karena kebutuhan membesar. Yalah, kebutuhan membesar ya.
Sudahnya guru aja bahasa kitanya. Bini pulang dirinai orang nih. Lah dirinai lah. Dikompori orang nih. Artinya ujar yang orang sebelah seandainya. Dikam hakunnya kawin lawannya tuh. Bahasanya aur kitab hajar taus yang di udaknya nih. Aur kitab terus yang di udaknya. Aku aja sudah nuker mobil dah. Aku aja sudah bakalong dah nih. Ikam kada hakunnya ikam kawin nanya. Minta jual nak ikam. Jangan aur mau udak kitab aja. Jangan aur anak ibadat aja. Cari dunia toh. Wah dirinainya tadi. Ya mah namanya dipanasi bini yang tadi nih. Datang ke rumah. Pian sayang kada yang lan nih. Maulah aja laki kada sayang, makanya aku nikahi kamu. Kada mendasar bujur sayang pian nah. Mendasar bujur sayang pian hakun apa kehendak ulun. Orang yang enak, orang bermobil dah. Hanya berapa tahun kawin bermobil, ulun lawas yang tak lawan pian ni kawin dah puluhan tahun, baju selambar aja ini aja. Kada ada bis motor, kada ada jua, kalong kada ada jua nah. Ini kada ada bakalong. Ya kalau nah orang sudah nah dirinai orang nah. Bahasa kitanya kalau nah ujar laki mun hendak bakalong tuh cabut rantai beca kalong akan negana lagi. Bahasa kitanya kalau ini kada kawai menyamakan bahasa. Tapi amun kita artinya nih mun sudah kita ditakdirkan orang pakir, nah makanya bini itu dibawa ke pengajian supaya paham mun kita sudah sakit di dunia jangan tak dua kali sakit di akhirat. Artinya apa? Nuntut ilmu beribadah kita. Ya kalau beribadah itulah karena kan sudah dijelaskan sudah karena alam dunia ini lawan alam akhirat. Arti alam dunia kan sudah di kelayan adalah arti yang dinamakan dunia sebelum mati, arti yang dinamakan akhirat sesudah mati. Berarti yang sesudah mati dikubur tuh alam akhirat kan ya, alam barzah itu sudah termasuk akhirat. Amun dunia berlakunya tadi adul, asal ada duit urusan lancar. Amun di akhirat bang kawak lagi dengan adul ya, ada kawal lagi yang berlakunya dengan ilmu dan amal solehnya kita bujur lah. Najinya ridho aja lagi dah. Seandainya di orang pakir ridho, tapi jangan ditinggalkan menuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Artinya ilmu yang mana yang wajib? Fardu ain. Tauhid, tasawuf, fikih. Bahkan aja anak belajar yang fardu kifayahnya boleh aja. Artinya sambil kita kan belajar tauhid sudah tuntung, atau sambil belajar tauhid, sambil belajar tasawuf, sambil belajar fikih, belajar yang lainnya boleh aja. Boleh aja. Tapi kita utamakan dulu seandainya terbentur waktu. Paman aku nah menolak ke sini, aku sedangkan fardu ain. Nah itu terbentur yang mana yang kita utamakan? Pasti yang sedangkan Allah dan Rasulullah menyuruh mendahulukan fardu ain dahulu. Nah kayak itu. Ya kalau kayaknya ridho sudah dah nuntut ilmu beribadah karena menyusun wirid-wiritan nih apa wiritan yang sudah diambil oleh guru. Nah mun orang sugih pang pulang, nah orang sugih pulang nih bahasa kitanya seorang ditakdirkan orang sugih baku kada hendak jadi orang sugih dah mendengar pang dah aku buangin dah harta dah. Nah salah juga. Artinya mun kita jadi ada kemampuan nah bantu lawan orang yang fakir yang soleh. Nah ya kalau kayak itulah. Nah udahan paham padahal hendak membaca hikam nah waktunya habis dah. Karena bahasa dah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya kalau nih. Ampun maaf salah-salah seandainya nih tapi yang pahamannya ya. Mudah-mudahan kita bahasa kitanya pokoknya bagus saja jadi orang fakir bagus, jadi orang sugih bagus. Tapi ingatkan bahwasanya jangan kita beranggapan mun kita fakir kita nih hina, jangan. Atau mun kita jadi orang sugih kita mulia kada. Pokoknya situ tanda orang mulia tadi orang yang takwa lawan Allah, orang yang berparak lawan Allah lawan Rasulullah. Nah itu aja lah. Allahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah wa tatma'innu qulub fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha
إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل أهل وبني ونقبض مكرانا ومعملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك محسن في هذا المجلس وبركة يد الوصيلة ورحمة النازلة وبركة الشاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صحيح سبعة من الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسير الأنبياء المرسلين آل القلين وصحابة والقرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلم مجدهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن علينا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا مهاجر إلى الله محمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعد وشرع القدر جلال سيسمن المدري سيرسل البنجر كجم الزيني في عبد الغني سبحان الله إلى رجع جماعة كجم محمد سهديان كجم أحمد سهديان نور بن كجم محمد حسين الله حميد بن أباس باسم بن الحبيب آله بسلم حسين كجم عبد الرحمن صديق سبات بن حسين الله رب سبحان الله محمد درس من درجة من bersama jalan hajan tauhid hajan bersama bin haji marasid rabbiyallahu sembilan bin ثم إلى أرواح من لا زير ولا ذاكر لهم أوصل لهم أذرهم ذلك منا إليهم اللهم اجعله بداء له من النار كأنه من النار وعتقنا من النار سدرنه من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم اللهم أنزل رحمة المغفرة والشفاعة ونعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم في غفلة ولا تدعنا عن جره واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم احنا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان وانصرنا بسمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا من أبي فترة عبد الله نبي الله نبيك كاسه الله نبي الله محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم من أبي فننتن أمة نبي الله محمد نبي فانبر شفاعة نبي الله محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم كوها رملا فتن بنبي الله محمد كوها رب شفاعة نبي الله محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا Ampun maaf belum dunia akhirat telah kita salah. Taqabbalallahu minkum.